الثقة إلا بك، ومن الأمل إلا فيك، ومن التسليم إلا لك، ومن التفويض إلا إليك، ومن التوكل إلا عليك، ومن الطلب إلا منك، ومن الصبر إلا في طاعتك، ومن الذل إلا في بابك، ومن الرجاء إلا في يديك الكريمتين، ومن الرهبة والخوف إلا بجلالك العظيم يا أرحم الراحمين. إكاد تنوب الله سبحانه وتعالى أمبا تنو كولي نيمان دو لدي تنو تيجي أني تنو كاكا أمبا دمنيني كافي كيافا ديلي كافي ككلاكا تنغنيني كافي كتوبي كسيغامو كديلي أكان كيسي أن يركون تورمو أنا نغبار جلو ناي مامين كندا fili togoto la de nama mamin kanda o mo wote wabili kanna koy hal ni dalun noni kabla akono bara kono kabla kunjela wallahi atetubi kanda be ala de bolo ala kan kanda naye mamin kanda fili batola naye mamin fana fili kanda batola ngati baga masimo ki fili ni mami yake kibi kodo kanyaga iyere la kaso iyere ye ki kodo aleka kumana ki kodo chidemba inga kumana sallallahu alaihi wasallam ala fana ba kodo ila falamma zaghu azagha Allahu qulubahum ni duskun jenge alamo ala bi duskun mine ka autonomy ka jenge ale Allah subhanahu wa ta'ala mo ala kan kisho mo be shede ka fo bato fem fo ite na kelente bato fem mi no itnya yo ale kelende on de bato fe ka chango nga tnya lama o de ale ka shede ya ka fo Muhammadu ya ka jonye aka chidendo kanyine afi akasali ani kisi yako jida ka anaka somo ana jinyo mbela jele ani mama yi seda usenda nona sali ko chama na ni kisi ko chama na okofi anya ufuni islam ya folie ode kisi ani hine ani barkai ambe haketu nyini ke islam ofe anna na retar la ambora jona ko inga amoti ya jude do ansema ko te ambo haketu nyini ke islam ofe alaka yafa ambela jele mo bismillah. سورة البقرة آية كمان الفيديو والأفلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم Allah subhanahu wa ta'ala abika kuma mauka anjora yoromi kuna sini odeye ako innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar ma minun kafiriyara usara fana kuto kafiriya inka ala ko kale kadanga buko akam meleke ka danga buko hada madde bela jele ka danga buko ako khalidina fiha obina to dangaina no ye lanjaba ye obina to otasuma inkono khalidina fiha bada bada udumene akono sayate tuguni akola yukhaffafu anhumul adab kafa ko bi ihina yemne ngadoni wala ahina ni na wati me maso hina na la harado o hina kote tuguni ibina to o kafiri masina ibina to tasumana ala kan kishamo bada bada ako akal lanjaba te fegenya kafo biye konje anga doni mbwala biya kule kambonya na kosobe anga doni mbwala bi tasma ya farkolo keta anga doni mbwala ayote la yukhaffafu anhum al'adab lanjaba te fegenya ukafio ako wala hum yunsaru tante dumo ukalame tante dumo ukakuma tante dumo kafoko bina uyere dama kashe ay ube kuma fefe fo utibali kuma na de ube kuma fefe fo kuma fude do ala mo taala ay la yumhaluna bima'ziratin ya'taziruna biha alatina boda dumo boda diramo nyana ya de amaso alawo odela jana makono dew ni yeni aya en laje ibna ye qur'ane be nyon tafsiri jana makono dew bina fo Allah subhanahu wa ta'ala ye ube kuma meleke min bilale do tasuma kɔlɔsili la n'o ye maliki b'o kanto amo ala b'a fɔ an ye a ka kitabuba in na wa qala alladhina fi nnari li khadanati jahannam
ko ma wu kanto ma minum do na tasmana wu kanto jahannama kolo silibamo min blade do akonya kuna no e meleke farman banye wa qala alladhina fi an-nar li khadanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al-'adab ko ambi dede ala wali anisa ambi dede afo ala ikaka klekele ndoro ndan watan lanjaba mina sa klekele ako ka ngaire ko yesa o ma fo ko ka wuli koy o ma fo ko ka lanjaba njo o yere ba do jo choko tala o ma ko be jmena sa ko ka re ko du mo klekele ere ko ka du mo doro klekele ka klekele ndoro ndu mo tin lanjaba mina ko hal na kera klekele ndeye abu jabi o klekele yo te du mo de abu jabi jmena qalu awalam takun ta'tikum rusulukum bil bayinat qalu bala malaka bi kantumo okuma aw beni kuma na sisa ka kashika kule chide mana faramfasiya da mowa chide machiya mowa ba fa ko nyana chide nchira mo de o malaka bu jabi قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ما في كداو يا يوفو أي كله كلا كلانجابا ولي كباو كله في كداو يا فو كافر دلا كلا مغتالا أبي كله كودا فرلا مغتالا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب farikolo mana mo wati o wati tasma mana jeni ka ba o yoroni kele be ala be jendi farikolo kura be kala muna liyazuqul azab dongo do lanjaba be bonya kateme kunu taka jana ma kono de ngal lanjaba la dongo do ba fo ko kunu ngo kausa ni biye dongo do ala be nani lanjaba modeli do hakli rema delika miri mina folo e ma be abi kanto qur'ane kono fa yawma idhin la yu'azzibu azabahu ahad kodo abin lanjaba ke tugumi fo iti saka kete fa yawma idhin la yu'azzibu azabahu ahad wa la yuthiqu wasaqahu ahad odo abi fireke ke tugumi fo iti saka fireke kete okor ala bin lanjaba tugodo ke hakli yere madelika miro la folo jango ka fo ko kloya me wal manye yaye hakli yore ba hakli be miri fen chamana de hakli ma delika somina ye ka miri ala ko eske ni be se ka kewa ala bino de da kafiru ka tasma kono ala ka kishamu odela ako khalidina fiha ode ye bonere da fana ikoy e nye lanjaba fitinu nye senga fitinu ni banaye mami mina sisa ala ka anso kene yawla ala ka kene di bana bato bela jelemo aka fo doy sisa ko bien dimi bala yoro bana jugman bayde ala kan kisiamu ngana sara do bien dimi mabawa ota bane pe aga fo do isa ko furu dimi jugman bala ke furu yere de manyible ngana sara do ete dimi bane ya ngalla hara dimi nay mamin sorate bane de ala kan kisiamu ako ni mamin donani yoro ina bika min fo kafiri kana gelo minu saraka ako khalidina fiha ulubina to akono de bada sayati ni aljina kono de on dona udo yoro la tasuma kono do nga do udo yoro la ala bina weleda be ga la jelike bebe ko ngo ka la jelike aba fo ko ni emuye be ba do parce que na be na nyon kumbe ya bebe afo saya de ni ko ndi saya yi abe saya yere faka aba fo ko ko sisa saya yere o fana ka fe bi yoro mi ko be ka to yoro la ni mami enne ma soro alhamdulillah ni mami ko jugu soro kana ma shi jalaki ni yara kunta o kule de damne ne sada o be kule ka nyaji boko ba ka joli bonyana ko ba ka nem boko ba ka ke kule ye fu yere be to nyon jalaki ni nyon ne ni na ina fa bi no fo nye fe chugo ako nunu ba kono bada lanjaba te wuli ka buka ate fegenya uka wa ala yere magotula ko lame ko jango ka fo ka be boda dumo Allah subhanahu wa ta'ala kasiratola wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahman
ako wa ilahukum ilahun wahid hada madeu awma bato fen yere atnye yere ako kelende do ali ala kelempe do la ilaha illa hu bato fen fo ite nyere la na le kelente ibi fen bato ni ala ta bekalo ni jinedo kalodo ni bi meleke de bato kalodo ni bi manifin de bato kalodo ibi ka farakuru de bato ni be bato fen kalone atnyere joni ale ala ako wa ilahukum ilahun wahid iso na imaso mi ida o kelende koy wale kelende ni bato kaka koy ale de ida ale de tay ko bela jele akelendo ayarakuna akelendo atogawla akelendo amangutula ani bo fente femi besanga asinatala amabange fema bange fente sika toro samo yoro ni fama ide na le ko min be ke wodi be ke na ko min te ke chugo tola na ko femi mo ko ke ate foko be ke de o kera de kaba na ko ke dora bana abina sangolo glon wati mi na fo abina fo aya nyefe ako awbe glo ninga nyamari ka wire kolo wa wal ma be fenga o foso ko ayi o yu panga yele ko anglona o tsika ban socialité abuka kuma hada made on fe kana gelo ulum minun da fasaka gele ako wa ilahukum ilahun wahid tigi kelende bawla koy amma ye kelende koy bato fen ye kelende koy a kelendo ayere kuna akelendo atola akelendo amangutula la ilaha illa hu ko bato fen foyte nyere la nale kelente wala ma chama bi la ilaha illa la ko rafo ta donde ne kuma kan bade de kuma kan bilibile bade do kuma kan mi Musa ya nyini ala fe akontigi ala fendo fonye bi wele minna ala ko ka fo la ilaha illallah ako ala mo ko ne be fe ka fende dia ma to min tu bolo e be bo fo be ba fo la ilaha illallah ala ko Musa mo ko la ilaha illallah ni ya bla mizanu na mijula ka sangolo ne duguma kolo ana kono fe kulu fe be fe do ka be bla kelena ko la ilaha illallah ba ko ta giri ya fe ni ma mi ya fo ka bara wallahi bidu aljinana ni ma mi ngakuma kala ban keraye oy kuna jata masien bayde ngani ma mi ba dong lida ata korodo akasirate abara lila magota shartiula aba fo la ilaha illallah la ilaha illallah korode ko mbana bato fen beye fona bora kelena noy Allah subhanahu wa ta'ala o de la nafyun wa isbat la ilaha okoro e kafiri ara fe bemo la ilaha bato fen foite illa Allah fona bora ala kelena e beni foka klaka ti kun shin yoro wala jogoli ko wa ilahukum ilahun wahid aw may kelende koy ala ye kelende flatede ayi eni flakundo atekata ako may kelendoronde do flate bato fen foite nalete arrahman omi hine masade do hine ferelen tigido hine do ba bolo islame ni kafiri beka kaula bi klema bo ko sobe am se ga fo klema bo islame ba nema soro kafiri ba nema soro sambina islame ba nema soro kafiri ba nema soro sumon be fale islame ba nema soro kafiri ba nema soro nema ferelen tigido arrahim nema kerengere nen tigido nema mi lahara do ni masito soro funa bora islamewla o tigide do koko arrahmanir rahim ko arrahmanir rahim koro ere jmeye wamba do qur'an aya tafsiru na iba soro ibina koro chama soro la ni koro sabatile ndo iba bedamo aba beta do ko arrahman alladhi iza su'ila a'ta arrahim alladhi iza lam yus'al yaghdab ko rahmanu koro jmeye ko masami ni ya dele abadimo rahimu koro jmeye masami ni masonga dele abidimi do ko ni fana de akoro ni ya deli abadimo
ni ma deli abidimi ede la ko ye fama na folo ni alate ni ma so nga deli abidimi koro bal ni ma so nga deli o kuna ngoya tamashin de ala bidimi koro ko munaki ma le deli Allahu akbar on la ba fo innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri ibada min fora ko ma min bo ba ala welelimo ko yere bonya ala welelimo akulu bina to jahannama de kono bita Allah suka kono ay ne fama ide on yeni ayan ta kalaje ibna ye anna ilahul khalqi wahid dan feun glamba fen kelende do noy alay odela ko ilahukum ilahum wahid ena soro flakun do sang ba soro akela gwana de anyete nye masake wala kele la fanga no fe wati bela jere politique mo utika nyom fa no nyom banne ni dongo do abe mu e fanga nyini tewa na soro ko glani kela ku ye fly odela ibado hal ni koran aya ma fi ibado ko fe mi glani ke kelende do na soro ko mi ye sangolo glan ko kuma damo mi ye dugu kolo glan oba damo mi ye kalo glan oba damo mi ye kle glan oba damo sita muta soro kongeransi dabe dobe bodo da ba ko mi ko tara do infe bi mbe kle norot nye nte kle daw mo tugul me kalo norot nye nte kalo daw mo tugul na soro ala ku ye fly sa ba soro we kelela sa ba soro kelela ala kelende wallahi no fara haklima be bodo fen ni fen flabala iba soro bito nyon sama ni kongeransi ni feuna ala kelende ni flakundo nyang mambargo kera fa bela jele ala dobe dimi aba ko bo ale kan yoroina ale ye nonu be manifester gerabu be kan yoroina nyeni nketa nyeni ambargo imbiya ka nyeni nketa ayo teyo kelempeudo mi ye glanike kelempeudo wa minha ikhtisasul uluhiyyati billah ala ya keren do ale kelende la kafo ala ni tigi de o keren do o de la ba fi e mana ke islamé fi ka e mana da ala la o te ka kuna jaye de fi ka ba mo fana kafo ko bato fen foite ni ala kelente do be ale dale do ala la wa dale do fen wero fana ibe do kame aba fo ne dale do ala la koy ala de fama ko ya be se kola de ngani ngaboli fana ni fana be se kola de ese yo tigi dale do ala la o ala de kerengere ne do fe ka beta ka di ala mo ka bamba to fe to bela jele la ilaha illallah koro de fle o de la yauma koro nyenyi no be migoro bauta ka wuli de be fajiri ka dugu chama checheti la ilaha illallah la ilaha ka fa be ke dungile kaburu dona aya koro nyenyi ni folo ban ebe ni fo iblone do fe werela ebe ni fo ibe ka ta seli shu san fe kaburu dona adun koro de ke ka ba fe be botoli mo ni ala kelente abe na fa chogodi e ma shartu dafa li la ilaha illallah shurut shartu de be la ilaha illallah islam be kan ado ma shima nga la ilaha illallah fo fa ka sore ba korodo ala ma so ala kira re ka fo fa ka sore ba korodo sallallahu alaihi wasallam aye mo faye fa'alam annahu la ilaha illallah ado folo la ilaha illallah re muye wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat ya ay doni blabara ni ako adon folo la ilaha illallah muye ika soroka ya fadele ni alafe okoro yani ka fu ibina baraka ka ya fadele ni alafe fe nyenyi ni ka don folo shartu de la ilaha illallah jonu ba shartu do ya aka do de ma joni ba shartu do shurutu de la ilaha illallah ni ya shartu wi ni ya nyen fewi ni ya nyen fewi o de la ilaha illallah wani doni e ja ku ya islam be ka doni mi ni te siratu te me fala ki ni ngala odela akwa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu e bato fen foite na le kelente de o ibina ye abina kana mu fotuguni abina ayirana kafojja nasara wa kafiru de nema fode nega kuma glanente de ne biga alaka kuma defo abseka ke ga korone ngai mon korone ala ide ye doni bayi katemenga ngai ite doni bayi katemala kade ala fleka irana ni ayina ko mama so ale alaka ala ya moka klaka bambato fen to be aya irana ka foti gira mai kafiri de
nasara be mu fo ulu ko ala ka ca ko ala yi ala doy isa yi ala doy maryama yi ala doy ondela ala yi ba fa ka kitabu bayna laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu salasa laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ala yi de ko ka kafiriya fo ala yi de ko ko ba manchiundo ni nana kana ni laje tuguni ibna ye ma min beni kuma fo atigi qur'ane kalontige ya atigi madda qur'ane kalontige ali damo mode ako tawrata tetnyai ako injila tetnyai ako zaburu tetnyai gafe to min jingina yo be kalontige ya wa chide be kalontige ya ni ma mi chide kelen kalontige ya koro ke chide be la jele kalontige ya imam ala ba fo qur'ane kono suratul furqan وقوم نوح كنه كمغو لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية يعني كما بكم أيضا أقول نوح كمغو كنت ما من أقوى تشيدي بكالون تجاه إسكي أولي تشيدي بينيواني وا أولي نوح درون دينيواني nga uye nuhu kalon tigali mige okoro kuya ala kira kalon tigali Muhammad sallallahu alaihi wasallam uye nuhu kalon tigali mige okoro uye Ibrahim kalon tigali ni ye chiden kelen kalon tigali ini chide be la jele bita kiri kiyamado maminum bana ala kira yi uni chide be bita kele kiyamado ala ka kisibu be la jele mo o de la nga ni dine nyuma bayna fe ka dala ko chide be ye chidenye am banante Isa ka chiden mo bal ni mami maso Isa ka chiden ya on fe yete islamé nga nasara o fe ni sona ala kirai ay olu ko kite olu ka dine mai o de la kafiru no jamana ngona ya iba me wajuli kala oda iba me kala oda am bal ma kiretnyew am bede kilenye am bede be ala kilen ko kalodo de am bete ala kilen ko olu ka ala sabade ita kilen ibe kaloti ke mona ka bebe ala kilen ko olu ko ala sabai ne ma foko qur'ane de afo bol kamé wati bela jala islamé ou bien chrétien fana bien am balma chrétien mo bi balma ke chrétien hada ma de gondo ama fokina ti bara nyoya doke ngay balma te islamé ala de wani go kubi ala ko ye kaloti ye ala sosode ede ba kala al fatiha la dungo do kala kane kuluye ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi عليهم ولا الضالين ala kananke yahudiyawe idimine do minun koro ala kananke nasarawe chrétien nuno minu filile do courage bula ngo filile do e be kala kani joka bebe ala kelemo nunu go ala isabai ko kele do ko ka be ala kelemo ala re ko nunu mo wa qalu takhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda muna an da'u lir-rahmani walada e go be ala ko e o dalu bo mi anga janto kuma fufola kuma mi mande Allah subhanahu wa ta'ala hanna sura kuma kadi jama fa bai amade ala ide mande Allah subhanahu wa ta'ala ide ala ka fa mu mandam aye me mu irana tuguni kafo hinaye ala mangutude foite me be hinaye kala bo ayanda aka hinede la kange hada madeye obe ala ka hinede na ku ya jabange bagayo jol bi saka bale ay hakli damo obete hinay ambe menike obe hinay ambe yelike obe hinay kadusundamo nimbe hinay yoro min kadi yebitay nimbe hinay فمن كدي يبومنه نبي هنا ودي لا هو الرحمن الرحيم هنا فرلين تيجدو هنا كرنجرلين تيجدو ومين يا ديلي أبي سوني ما ديلي أبي دمي كرو أبي هنا ده ني ألم مغوتوي على ده تاي هنا فوي تاي مين به هنا كالله سبحانه وتعالى بو وتاي akan nema be jinganga dumo do anga toro bi ala katafe wati bela jele masa minna ka hinata sidan basura idnye bedda firi atana mako be kle kake ngabe sabali amunyonedo
aka hine de kamo aljine ye so segi da segindo tasma so e wolonfla aka hine kamo ala kiram mantawna sallallahu alaihi wasallam ni ma me mire la ko be fe ka bara nyuman doke doka mire ko be fe ka bara nyuman doke sisa be fe ka ni fen sanga blam misidi dola na ma se ka ke abe se ba ye baraji kileni ama se ka ke ama wari soro suguni ka ke angani yak mba ko ala ba fo meleke yo ku ka se be ka ya ke na ya ke du aba sebe wolonvla aba fo tan wolonvla bi wolonvla kema wolonvla fo ka ta se yoro la fo ite min da do na le rete na miri la ko jugula ka ba ke ka ba ko la mede aka fo sa a ni sungolo bana mi glomi o ko nyuma ya yoro te ko nyuma ide o ko jugu ide ni sungolo bana ma glomi ble yoro miri la ko jugu de la de ala ba fo meleke we ko ka sebe kai bara nyuma ne parce que ama ke ble o na ya ke du yoro ko jugu kede aba fo meleke we ko ka sebe sien kele ati double ati tarosi Allahu akbar ebe fej me so mi hina kan bo o de la bayere wala ko huwa arrahmanur rahim ina masado da abi hina ko sobe aka hina tise ka foka sha dana aka hina bal amana doye min be hinake aba yiro la le be hinaka temo ka be keleya foyte min be keleya ka Allah subhanahu wa ta'ala bo cedo be afatule utara ka bara ulaje islamedo me ya soro bara nyuma bereta bulo aka mizanu fegera amangiri aka bara nyuma mancha bara nyuma ndo na sura bulo e boda damo abado ejumei akono gwane kwa bina mineka tana ilanja bala o bara nyuma kera sababu ye ka boda damo bitigi fere la de kundo demsenu babulo parantiu ni mami na sugorosa ni mami na malosa ni mami na nonosa na tigi mawobe kilo kelendela amawobe litri kelendela no ya suma bitigi tigi me sigile to abafa ka demso mo kay doni faraka ube doni faraka bara nyuma masora bolo ala ko ninde kumba fo nyana ni mami na sani ka bolo na ya suma abafa ka demso yo kay doni faraka ka be nyoro ke be hina ka temene ka ne fana be hina ina be aya mine akata bla aljina ko ala be hina de o de la kanat tige bara nyuma fansila wallahi hali tamro fere nega ko de ala kira de ko ittaqun nar walau bi shiqqi tamara tamro cheferele ko naw bi se ko do ni tasmate ayo do anace ye tamro chefere di ikere fe mamu chefere di balmamo tamro dengelende bi bula damo ibe fe ka sudiga di madomo foyti bolo nono ni fitini do ati hali tasafa ji shura la ka chaya ika kla ni balmo ni nyonche sharia to bale sharia be mo bale nono fere la kata ji shura la ka mo na bara sharia bode bale sogo kuduru gelende bi bolo ate jamabo naji chaya halu mo sogo soro ka sega naji foro nimbe be ke sababu bi do aljinana nimbe sababu ni mawni dobe ay ngoni takabo mawni sirala ngoni anana sema turala koy anyebe yiri bolo do la sirala ko ne ni yenga ma dobe petete ota ya bi songo de ay ngoni bolo imne ka kari katafle ala kira ko ale ya ye ala ya yira la ka fata rado aljina ko abika yelema aljina na ko foro ni nyonte yiri bolo kelen talila ka bosirala ma ye nyamanta ka bosirala ala ya do aljina na ko binin ko no contraire de bon faire e kone nyamanta ka bosirala o ya aljina ko don sababu doy am gata fura nyaga de filibi sirala ngani ya jugo yafe am gata chefam de ci sirala ngani ya jugo yafe aw tay so ma bi getroni kare ko nawo surtout sira minum be nyon ko be ta fura nyaga tonne so fa bela jele asomo do mangi abita somo fe yulu be fendo fo furala kaka tani nchare sirala misala la ni bomo ko do
bana min b'a ka mɔgɔ la k'a bɛ a bɛ fɛgɛn a bɛ kɛnɛ a bɛ tila bamakɔkaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔnna ŋaniya juguya bɛ yen e ka maa man kɛnɛ e tɛ ala deli o ka kɛnɛya de i bɛ ala deli o bana ka bɔ o de la ka tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ lafiya cogo di ko ala ye hinɛ masa ye ale de bɛ hinɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a ka hinɛ kafiri b'a sɔrɔ a ka hinɛ silamɛ b'a sɔrɔ a ka hinɛ maa ɲɛnɛma ni maa lankolon bɛɛ b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen b'ale ka hinɛ de la fɛn bɛɛ lajɛlen fɛn bɛɛ i bɛ danfɛn min dɔn i tɛ min dɔn nin bɛɛ ye ala ka hinɛ de a ka hinɛ ka bon kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ o hinɛ fɛrɛlen a y'o d'an ma kɛrɛnkɛrɛnnen min ni maa si t'o sɔrɔ ni mɔminw tɛ an b'a deli a k'o nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون أقال دي هنا مساي ما دوبي وبتوكا نينا هنا كو أبين نينا على كان نيمو كو أبين نينا كفو على دي نيوغنا تي هنا على بكي هكلي جنال ساكا كبابو دولا أقول إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إكادو كوي سانغولو غلاني دغوما كولو غلاني أني سوني كليبي نيو فو نيو يالي ميغي دوبتا دوبينا والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس أني بطن بلبل بو أني كورون بلبل من بيتاك بلا جي سانفي أولو فهم منو نو هذا ما دي بين نفع أولا ani ala ye fɛn min jigi ka bɔ sangolo la ji la ji min n'a y'a kɛ ka dugukolo ɲɛnɛmaya ka falen fɛnw falen dugukolo salen kɔ ka tila ka daabaw baganw ka tila k'olu bɛɛ ɲɛnɛmaya ko ka tila ka fiɲɛ ci ka tila ka kabanɔgɔ fara ɲɔgɔn kan o min n'a b'o kolo sangolo ni dugumakolo cɛ ka tila ka ji suru ko nin ye kabako fɛnw de ye maa ye maa min ni hakili b'a la n'a bɛ taa se e k'i kun kɔrɔta i ka sangolo lajɛ nin ye kabako fɛn dɛ sangolo 7 o de bɛ yen a kelen o kelen ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ sangolo fɔlɔ la ka taa 2nan na san 500 taama don si ama mɛ maa si da k'a yɔrɔ dɔ sɔgɔra yɔrɔ nin ye kabako fɛn dɛ don si m'a mɛ ko ko ɲɛmaa ye ɲɔgɔn wele ka réunion ba dɔ kɛ ko sangolo yɔrɔ dɔ bɛ ka gɔlɔn dɛ an tɛ k'o ɲɛɲini walima an k'a lajɛ komi création ka ɲi an ka na ni couleur dɔ ye événement dɔ bɛ yen an ka sɛbɛnni dɔ k'a sanfɛ an ka taa ampoule dɔ genge a la walima diɲɛ yaala la si m'a f'i ye k'ale yaala la ka yaala k'ale taara se yɔrɔ dɔ la ko sangolo yɛrɛ kun t'ale kunna tuguni Allahu akbar adamaden ye fantan ye koyi ni fɛn belebeleba in gulonnen don an kunna o de la ala yɛrɛ b'a ɲininka kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ maa minnu bɛ ban a antum ashaddu khalqan ami as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha ko yali aw de dilanni ka gɛlɛn e ɲɔgɔnna fitini ne ɲɔgɔnna fitini e dilanni de ka gɛlɛn waata de sankolo kɔlen belebeleba in de o sankolo min don fana e k'a lajɛ mana pied t'a fan si pied bɛ a ko farji al-basar hal tara min futur
ikun korta ikasegi kalaje enyebe wola enyebe fiye dola lawa sumarji'il basara karratayn ni kumbiri akwai amabande asegi tukuni siya fulana na yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir nyere be singa fa kle yoro dola ikun jigi sa fleli be kan toro yoro kan jamodi yere bina do ka hale nyere sone do ka fa le tise ka fo ko abina fiye fo ni na ote e ka sojo pieta jugoro afo beti to lakale ita ni misiri do jora pietero mi wa partager fambe e ko doy misiri do jo ko idona kite pie ya koro o misiri o mambo nango bonya aka boala bolo men kambe fere im bonya demo sangolo la jeban imana ta nye yoro rabe nga pie be mi pie ju engele do kamne ala ka nyamaria abode la ko dondo bi na se abike ba fon ne ga ji yelele ala be jenda mo kaka chunduma شو أبي إذا السماء انشقت إذا السماء انفطرت ويوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن نندوبنا أكو سامولو غلاني أي كما كوكو بادي وسامولو ينفنا الله على كلرو كا مصري ني كما كو فيوي كليبي كالوبي دولوبي dolo nunu mana nedo tenya dando ni fefe be sanfe ni mbeka boni dugukolo yi o miliyaru olu de gulo ni be farakuru baw a farakuru fitini u bela fitini ni ala ya bla dugukolo ka bi abe dugukolo be datugo o jole do jolokoti ka mine a jole do pieti ka mine a jole do ate meleke bulo abi jmen bulo ala ki jo aya jo ala ki bi jo wa ko ala njora ka ba o domina sa ya ala ba foka be ka chu ko e kan la je ni nyona ka ba ko be wa anga isi ambe ka ba nunu na ngam ga ka ba ko fem de la fem no te ka ba boy do singa telephone data ni appareil ko ni iPhone mi mbora labana anyona te iPhone jme iPhone bi se ka tama yere mo abse ka wele lige ka soro credit ala wa yani kan nya iPhone na ngede agla hada ma de magla hada ma de mi ya agla joni yo fana agla ibayi amta nya ga fion de la fem no te ka boy hali kabarala e kan bonya segi joni mo iba fo de alai hada ma de so donia nasa nan to kede iba abi sigi de nazara klala koy ka klaj mena aklala muna e joni o nazara gla kuye mobli do borse sa were essence te kala gasoil te kala we charger courant de la mi o gla joni o gla wallahi ko de ka ko de قتل الإنسان ما أكفره رلا على كوكو هذا ما دين فسر ولا كافري كادعنا ندون كوفوي كفسر ولا يوم جوكو كابو يانا كابو يا فاملا أكافو كودي كوتيجي سيتي فهمي يده أبدا كابو دلا هذا ما دين منا بارك جوكو جوكو أني فيلته با puissance minu bednya kono Amerika na to ambe minu wele ko puissance hal na soro puissance te ko me wode kadi ma chama we an nege nuga filmu we filmu tourner ambo laje chekele mi wuli commando chekele mi wuli arambo abata dugu beci abanye ko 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 man me wal ma go wuli ko tara kalola anye planète do en fait anye ne ndo ya en fait we ne de ke kam o cerveau ko haklu chen fa kera do ere nya ko ko de ala ere fa kera do nyo nunu woni utede sa ko la de ala bu kle ka kaba ko yira est-ce que o de la ka isa ku be sangolo modifier wa ay kuma ndam ne ni sangolo de o a me folo ku be sangolo modifier na soro européen be so la wallahi tellement te farafife o kuma da ba ka mo sangolo mimbu kuna go ke qualité were ka on fana ta ke qualité were nga fama ni fanta fima ni jema jamanjani suruma slameni kafiri ma sebeni malangulo abejele do sangolo kelena ni bora ya kata maga ni sangolo de be ni bora kata france ni sangolo kelena be na soro kwa ngunjele de sangolo kelena an jamane do chogo mini aya anjele do sangolo kelena na nga sangolo kunte kele akumeke chogo de
dɔw n'u taara farajɛla ka na kabako de don kabako don dɛ a ko sankolo in dilanni k'o ye kabako de ni fɛn belebeleba ye an filɛ misiri min kɔnɔ sisan a lajɛ kɛ ne ye kabakoyara ko misiri jɔlen don a bililen don an kunna fɛn dɔ de bɛ k'a minɛ o n'i y'a ye a jɔlen don fɛn dɔ de bɛ k'a minɛ walayi piye ninnu tɛ olu ye sababu de ye seleke ninnu tɛ olu ye sababu de ye ni ala ko a ka cun sisan a bɛ cun sisan misiri in fana bɛ min jukɔrɔ dun n'o ye sankolo ye e tɛ kabaw la mun na yanni i ka taa kaba dɔ ka so la k'a ye fasi bɛɛ bɔ a la so in bɛ min jukɔrɔ dun a ye mun cogo a la ko wal ard ani dugukolo olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye dugukolo lajɛ bani wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun a ko ale de y'a fɛnsɛ i bɛ taama kan yɔrɔ dɔw bɛ yen o bɛɛ ye ji ye yɔrɔ dɔw bɛ yen o bɛɛ ye kulu ye yɔrɔ dɔw bɛ yen o bɛɛ ye ɲɛnɛmaya kɛyɔrɔw fana ye mobili bɛ se ka boli ye sow bɛ se ka jɔ ye moto bɛ boli ye nɛgɛso bɛ boli ye n'a kun y'a bɛɛ kɛ kɔgɔji ye an tun bɛ mobili boli cogo di n'a kun y'a bɛɛ kɛ kulu ye an tun bɛ taama kan cogo di a y'a sogi a maa si t'a to yaala la fana ko ko n taamana ka taama n ye diɲɛ yaala fo n ye n to dugukolo sanfɛ dɔrɔn n taara bi dingɛba dɔ kɔnɔ jaa dugukolo fɛnsɛnlen t'o yɔrɔ la e delila k'o mɛn fɔlɔ ale de ye sankolo gulon ale de ye dugumakolo fɛnsɛn o sankolo in dɛ i sɔnnen don min ye o b'o de jukɔrɔ o dugumakolo in dɛ i sɔnnen don min ye o bɛ taama o de sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nin kan i mana taa yɔrɔ yɔrɔ dugumakolo in de bɛ yen i mana taa yɔrɔ yɔrɔ sankolo in de bɛ yen a ko ninnu ye kabakow ye a ko ka tila ka su ni tile kɛ u bɛ yɛlɛma ni ala kun y'a bɛɛ kɛ tile ye ko sufɛla tɛ yen i kun tɛ taa dɔ su tɔmɔ gɛtɔrɔn sanfɛ a y'a kɛ sufɛla o bɛ na n'o banna tilefɛla bɛ na walasa i ka ja sɔrɔ ɲɛnɛmaya la a bɛ sogin waati dɔ funteniba fana bɛ kɛ waati dɔ nɛnɛba bɛ kɛ waati dɔ sanba bɛ na waati dɔ a bɛ to camancɛ la nin bɛɛ ye ka ja sɔrɔ n'i kun tora kelen na i tɛ jaba sɔrɔ a la ni tile bɔra dugu mana jɛ i bɛ bɛɛ b'i kunda baara yɔrɔ kan bɛɛ b'i kunda nasɔngɔ ɲini kan ni su kora bɛɛ bɛ boli k'i ka wo kɔnɔna ɲini i n'a fɔ ni su kora kɔnɔ bɛ boli ka taa ɲaga la cogo min Allahu akbar ka sufɛla kɛ lafiya waati ye su ni tile bɛ taa ni ka segin o bɛ falen wa nin bɛɛ de bɛ ka bɔ an si la koyi dɔgɔkun ye yɛlɛmani min kɛ dɔ bɔra an si la kalo bɛ yɛlɛmani min kɛ kalo bɔra an si la san bɛ yɛlɛmani min kɛ san bɔra an si la n'a bɛ bɔ a la kɔrɔ ye jumɛn kɔrɔ de k'a bɛ ka ban de o fɛn kɔni tɛ ka fara a kan a bɛ ban de a ko su ni tile bɛ yɛlɛma a tilala ka mun fɔ ka tugu o la yɔrɔ dɔw su bɛ yen o ka jan yɔrɔ dɔw tile bɛ yen o ka jan a b'a waati dɔw kɛɲɛ waati dɔw bɛ dala kɛɲɛ waati dɔw bɛ janya ni dɔ ye waati dɔw i b'a sɔrɔ su ka jan kosɛbɛ i bɛ sunɔgɔ fo ka tila ka wuli waati dɔw bɛ yen o tile ka surun kosɛbɛ nin bɛɛ bɛ jɔnni bolo Allah faama ye nin tɛ force wɛrɛ bolo dɛ nin tɛ puissance bolo dɛ nin bɛ puissance min bolo o de ye puissance ka puissance ye a bɛ force min bolo o de ye force dan ye o de ye faamaw ka faama ye a tilala ka na mun kɛ tuguni a tilala ka n'i kanto a ko wal fulki allati tajri fil bahr o de ye jumɛn ye i bɛ baton belebele minnu ye i bɛ kurun minnu ye kuruntigi bɛ kurun ta k'a da ji sanfɛ ka yɛlɛ a kan k'i sigi ka bɔ ba kun na ka taa ba kun dɔ in na ka sɔrɔ n'i ye farakurunin ta farakurun n'i y'a bila ji la a bɛ jigin ka taa jukɔrɔ nka baton bɛ yɛlɛ a kan tɔni ba yirikaw a tɛ taa duguma jɔn y'o dɔnniya di hadamaden ma ala a bɛ ɲɛna ko hadamaden ka force de bɛ k'a to a gulonnen don ji sanfɛ ayi maa caman ɲagara u yɛrɛ la n k'a y'olu sama ka jigin a jukɔrɔ farakurun tɛ fogo min sanfɛ n'i y'a bila a bɛ taa jukɔrɔ nka baton bɛ yɛlɛ o sanfɛ tɔni ba yirikaw baton dɔw bɛ yen u bɛ komi jamana suguw b'a kɔnɔ hôteliw b'a kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a ji ninnu sanfɛ nin bɛɛ ye ala ka nɛɛma de
nimbe ala ka kabako femba dawde ala nimbe ke ka yirana kabako ko de kamo wala sanga do ka foko ale de ko tigi ama daw ma kala ka sanji jigi kabo sangolo la ma mi se ka sana wa sen dola ko sango gele ya kera kube marfani do ci ko no kera ko kaba no be faranyonga o yake wati mi sanfo imana wani sizan che malien classique murama bamble santi karaba koy abi ala de bolo imsega sababu ke tsega nani saye wallahi tise ema yala be sanna na wati do la mawira ta do ko sami na wati do abe kaba no faranyonka ina fo aflepo fo ayala chokome aba fo kaba no ka koro akolo ni do alaye aka faranyonga ibaye dibi babi do kaba no be faranyonga sambi shuru ibini joyan kare la ibe kare do en laje iba soro sanki sa kelema se jono boke ala taya famai wati do abe santige akale de san shuru an kale de do ma fe merete de ma tisega sana de jine tisega na meleke tisega na waliu tisega sana kira tisega sana sambe joni mbolo fama ode la ko wa ma anzalallahu minas samai min ma'in ay jimi digiga bo sanfe sana fa ahya bihi al-arda ko ke ga dogolo nyana maya ni sana na falen fe be fale e bay dobita foro babbi ka cike nana samanche ye barake de awa ye barake ngami ye bara ye ke o fana be de ni ndroninge ayi birika fen doninge na fale ni tale bulo koy na sura fale ni be bulo e ka ta sene kulu san fe tanga laje na fale ni be bulo e ka san nata na fale ni be de bulo do bulo nyena mayata apale ala de do bulo nyena maya sanji jigine na ka jen do bulo nyena maya de asalen kofe me do bulo ko tise ka fen fala yere ni ala ma jenayo ni ya me ko jibi do bulo la ko suma me fale ala de jena nayo na de nay ala jaye suma mi do abi tolide na tolile ati fale ble ngai ala ba fale e nyoki se dama doni do o kla ka ta faranyonga ka ke ka borefa de boyo ray mangi yere nyinga nin koy gwan sante de Allah subhanahu wa ta'ala ka bara de do de o addo ka fika teyate addo ka fokika kudonte nin bela jelebe Allah subhanahu wa ta'ala de bolo ale de ni nema banunun ke hadama dewi aklalaka danfew bagaw ayulu chari dugu koloka obe fa bela jele dabo ko chari dugu koloka nimbe alaka kabako ko de wa tasrif ar-riyah ani fiya bil chiri minke fiya bil lama minke nimbe Allah subhanahu wa ta'ala kan nemade ako was-sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard ako o kabanno wammi no be lama sangolo ni dugma koloche ka faranyon ni jibina ni mbela jele farale nyonka de ako la ayatin liqaumin yaqilun ni kaba ko fenye maye mami ni hakli bala nabi tashi nabi miri odala bay wati be ala be kuma aba fako minum be miri minum be tashi minum be limania hakli be minuna ala be kuma olude fewo olude ba do ko ni kaba ko yo olude ba do ko ni fen nunu ye fen kaba ko mon bawo yo e non ta hakli termina bodo go biti blo fen were de la diskunyuma termina bodo wa o biti blo fen were de la oni mbela jele Allah subhanahu wa ta'ala ka kaba ko afle ko de fani oni nana aya nunun takalaje ibn aye fen memba kono azmu khalqis samawati wal ard falawla annahu azimun ma kana ayat kayira ko sangolo ni dugma ko lo fen bade ala bolo na soro kaba ko fen baw kunte ala kunta fo aya mo yirana aya be mo yirana tuni anna samawati mutaaddida sangolo kacha dugma ko lo kacha kelente odela ala ikanto ako inna fi khalqis samawati
k'i k'a dɔn sankolo ninnu danni a m'a fɔ ko sankolo danni dɛ sankolo ye 7 ye dugumakolo ye 7 ye ni kelen kun don a kun b'a fɔ inna fi khalqi samai ka daw ma y'a ko inna fi khalqi samawati i k'a dɔn sankolo ninnu danni na ala ka kabako don sankolo ye 7 ye dugumakolo ye 7 ye nin sankolo ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ n'a dama mɛlɛkɛw bɛ yen danfɛnw bɛ yen an tɛ minnu dɔn a dɔw bɛ yen o ko fɔra an ye dɔw bɛ yen o ma ko fɔ an ye dɔw bɛ yen foyi t'o dɔn ni Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ tɛ aya in b'o de yira an na an k'a dɔn ka fɔ ko ninnu ye Ala ka kabako fɛnba ye a b'a yira an na fana maa minnu bɛ kuma philosophie maw minnu sɔsɔli ka d'u ye minnu balo ye kuma fufɔ ye aya in b'olu fana jaabi ka fɔ sankolo ni dugumakolo kun tɛ yen Ala y'a dilan de c'est a bɛ dɔw ɲɛkɔrɔ dɔrɔn ko non ko diɲɛ in bɛ yen an nana dɔrɔn an bɛ taa a kana na maaw tɔɔrɔ a kana na maaw dɔw jɔnya na diinɛ bɛ mɔgɔw sɛgɛn de an nana sankolo sɔrɔ yen an bɛ taa ka sankolo to yen fɛn m'a dilan e yɛrɛ ni Ala cɛ n'e taara kungo kɔnɔna na i y'i to yaala la sahara kɔnɔ i nana se matilan dɔ dalen mɔ a labɛnnen don ka dagabana daraw d'a kan teyiminɛw sigilen bɛ kɛrɛfɛ dumuni kulaw sigilen bɛ kɛrɛfɛ sange sirilen don a kunna k'a labɛn e bɛ mun fɔ hakilima yɛrɛ e bɛ mun fɔ hali ni dalu ma f'i ye i n'a dɔn ko maa dɔ kɔni bɛ yan dɛ i n'a dɔn kɔni ko fɛn dɔ bɛ yan min ye nin dilan dɛ o misaliya de don alba'aratu tadullu ala alba'ir n'i ye misi kasikan mɛn hali ni m'a ye o bɛ mun yira o b'a yira ko misi de bɛ yen koyi n'i ye misi bo ye i ka taama na yɔrɔ dɔ la hali n'i ma misi ye o b'a yira k'a fɔ ko misi de bɛ yen koyi ninnu ye misaliya de ye ka f'i ye dɔrɔn walilahi masalul a'la ka sankolo ɲumanba in gulonnen ye ta ka dugukolo dagabana fɛn fɛnsɛnlen ye ta e bɛ tila k'i jɔ k'o kɛra a yɛrɛ mɔ ten wallahi kabako ma baw ka sɔsɔli kɛ Ala ko la minnu dalen tɛ Ala ko la olu de ko don n'i y'a i nana fɔ a ye sisan ko dagabana mɔbili min jɔlen filɛ k'a dilanna a yɛrɛ ma a b'a fɔ ko non k'o tɛ se ka kɛ nka ale yɛrɛ bɛ sɔsɔli la ko diɲɛ dilanna de a yɛrɛ mɔ ten ko tigi t'a la o bɛ se ka kɛ cogo di hakili bɛ sɔn o ma cogo di ɔ aya in bɛ nin bɛɛ lajɛlen yira an na ka fɔ sankolo ni dugumakolo kun tɛ yen Ala de y'a dilan aya in bɛ mun yira an na tuguni أنه ينبغي للإنسان أن يتأمل في هذه الآيات أن ينيدو هذا ما دي بفه كرنجرنيانا هذا ما دي بفه أن ينيدو أم بفه أنا ميري على كابو كودنا توكي سكي كسامولو لجيك ميري على توكي سكي كدوغلو لجيك ميري على توكي سكي ككلي لجيك كالو لجيك ميري على سنو كرا أبي دو فريكا لمنياكا الله سبحانه وتعالى يعدبو لكم أبي مويرانا توني أن الآيات في خلق السماوات والأرض متنوعة بحسب ما تدل عليه من القدرة والحكمة والرحمة سنقول بلاني دقول بلاني أبا يرانا فنا كفو نوي فن سوغين نوي على يا يرا كفو عليه قدوم مساي على يا يرا كفو عليه هنا مساي على يا يرا كفو عليه تاي كو بلا جلين على جك أما هو بسفر يورو دو بيا يوكي جي دقول سانفر parce que hadamade te ñanamaya jiko yoro do be ayo ke kuluye o kuluye dabara mu kamo o buka dogolo genge a pense ne do kulu banno no ala ba ke ka dogolo pense yoro do be ayo ke kene jalawe plawe wala say ka sojo wala say ka mobli boli wala say ka fere wala say ka se ka jo ika se ka sigi ka se ka da oni be ala kan ne mo de abe mu irana tuguni ka fɔ su ni tile yɛlɛmani o ye Ala ka nɛɛma belebeleba dɔw ye abe mu irana ka fɔ ji sanfɛ fɛn minnu bɛ fogo ji sanfɛ batɔn ni koro ni fɛnw na nin bɛ Ala ka nɛɛmabaw sanji ninnu nin bɛɛ lajɛlen Ala ka nɛɛma belebelebaw dɔ ye Ala bɛ ka min irana abe mu irana tuguni madhu al-aql wa annahu bihi yastazhiru al-insanu al-ayat ka fɔ ko hakili nafaba de b'a la ni maa min kɛra hakili ɲumantigi a tigi bɛ Ala dɔn hakili ni dusukun de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye
ودل بفل لآيات لقوم يعقلون كبا كودو موي ما منو ني حقلي بولا en yaklite ma minno be miri alaka bunyana abga nazara minno fo akafiri laman nazara kafiri nunu minu ye nye glanin fendo ke ala ye nema do ku ye glanu ke ala ye nema do ku ye fendo labe amba na fani fe minu ye ala ka nema kono ngo be ka kene hakli odi pale ka hakli yere ngoy ala ka nema do de nga aka hakli alla de bana le ma se ko baraka ala ye est ce que o ya le nafa abse ka telephone gla ay hakli soro abse ki sigi abi telephone gla ala ye hakli min damo nye glanina nga hakli min bi ke ka ala ye no ye duskunye ala ya jewla parce que ayre o kunta sebela ala fana yi ko do ala abe avion gla abe pas abe mobile gla abe boli abe telephone gla abe appareil ayre nyuma na subhana machine abulu gla ngani na tabe amma hakli ni duskun soro ka Allah subhanahu wa ta'ala ye ka fodi fawai adela ko kula ayatin liqaumin yaqilun kaba ko fendo mawi maminu no betashi ay hakli tanu ya hakli min kodo duskun ne kodo o min no ne hakli beta nyofe hakli mi ala ye o de kodo hakli min sonan dallu mo o de kodo non te no te a do be ala yere ko kulu bagalama de do e ko hada made do bagalama do o bena fa ke ko hada made ala be ban ala be mi fa qur'an ko ara aita man ittakhadha ilahahu hawa abuka kuma de fa ala kira ako muhammad e ko mamiya ni dumata ko kaka alai afa anta takunu alayhi wakila ebi ki tesiri ki bode kala ebi ki tesiri ke bode samaka na ko bla dinana ulaika kal an'am ako monun be kon bagande koy bal hum adallu sabila ako ngana baga yere ko filile do kata baga wadela ala kadalina ay bagangla kan negala kala hakli tala aka ketu ibaye bagambe